Mae'r gwartheg wedi bod yn dod i fewn i'r cylch fel cawod o gyser dros yr oriau diwetha yma, a'r safon wedi bod yn arbennig o uchel, a mae yna bencampwriaeth ymlaen ar hyn o bryd. Rhwng y glas Prydeinig, Trebor Edwards o Betws Gwerfyl Goch yn gwmni fi o hyd, i ni wedi gweld y ddau ddosbarth yma yn barod, wrth gwrs, a nawr i ni'n gweld y glas Prydeinig, y dosbarth ysgafna a'r dosbarth tryma fan hyn o'n blaenau ni. Un o Gil y Cwm a'r llall o'r Alban. O'r Alban. A mae'n mynd i fod yn gystadleuaeth a Cymru sydd wedi ennill. Cymru wedi mynd â hi! Wel, wel, wel. Wel, dyna dda. Yr heffer o eiddo Eddie Morgan o Gil y Cwm wedi cipio y bencampwriaeth yma. A gair bach am yr heffer yma, Trebor. O, mae hon yn heffer arbennig, ynddo. Yndi, mae yn, ysdi. Yndi. So mae hon yn mynd i fod yn y finals yr heffrod, wan. Bydd, bydd, mi fydd. Ac bydd. Mae hon yn mynd i gymryd tipyn o guro. Yndi, mae'n mynd i fod. Nid ar chwarae bach, mae hon yn mynd i ddod oddi ar y brig, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod bod hi'n ddyddiau cynnar, mae'r dosbarthiadau mawr Limousin dal i ddod, ond mae yna dipyn o ffordd i fynd, yn does? Oes. Oes, wir. A mae'n un arall i dod i fewn rwan. Dwi'n meddwl bod nhw'n chwilio nawr am yr is-bencampwr, a'r is-bencampwr yw'r heffer enillodd y dosbarth i'w heffrod wedi cenhedlu gan darw glas Prydeinig y dosbarth ysgafna, felly Arwyn wedi stico at i benderfyniad. Yndi, chwarae teg, mae o. Ew, da iawn. Llongyfarchiadau mawr iawn i Eddie Morgan, Morgan and Jones a'r teulu. A dyna hi, heffer dda, a mond dechrau gobeithio mae'r llwyddiant i nhw yn y ffair eleni. Ynde, da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, Trebor. Croeso. Wedi cael modd i fyw yma bore yma. Da iawn, dwi wedi mwynhau'n ofnadwy. Diolch o galon i chi am eich cwmni. Croeso. Wel Eddie, ti wedi wneud i to? Odyn, mae'n i gael hwyl fyna to. Odyn. Oedd clas dychryn fyna to, drisiedi glas dychryn. O'n i ddim siŵr os oedd hwnna'n quite yn siwto fe, mae double muscle dychryn arni. Ond mae wedi wneud y job, a mae wedi lwco i, a mae wedi wneud y job. Ac yn mynd mlaen, mwy o gystadlu i ddod nawr? Oes, mae gyda ni heffer mewn yn y limbs nawr, ond mae ni wedi cael dwy trisiad mewn bore yma, a wedi cael dwy first, so hapus iawn. Wyt ti'n mynd i wneud y goron driphlyg, y triple crown gyda'r Limousin? Le, neis iawn, ond wedwn ni ddim rhagor. Eddie, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn. Ti wedi bod mor gefnogol i'r ffair dros y blynydde, mae'n grêt i weld ti'n cael y llwyddiant wyt ti'n ei haeddu. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i chi. Lwcus mlaen. Diolch yn fawr.